بسم الله الرحمن الرحيم. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цӀена хила долуш долу хьадисехь боху: цхьана Делан лайна сингаттам, бала, гӀайгӀа тӀеӀоттабелча, цо алахь цул тӀаьхьа: «إنا لله وإنا إليه راجعون». И дешнаш аьлла цо доӀа дахь: «Везан Дела, окху балах, окху сингаттамах суна йоккха ял лолахь. Везан Дела, окху балин, сингаттамин гӀолехь йолуш йолу тӀаьхьало а лолахь суна». Аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаэцделларг мача беа яцахь, дӀабайнарг чиркх беа бацахь, и дешнаш аьлла цо доӀа дича, АллахӀ Дала цунна тӀекхаьчна хила болуш болу балин, сингаттаман йоккха ял лур ма ю. Дала оцу балин, сингаттаман тӀаьхьало, гӀолехь йолуш йолу, дика а йолуш йолу беркате тӀаьхьало лур ма ю цунна. Дала царах дойла. Умму Саламах бохуш хилла-кх, вайн нана хилла-кх иза, Дела реза хила цунна. Абу Саламах бохуш волу хӀусамда кхелхира шен, боху цо. Делан элчан асхьаб вара иза. Абу Саламах кхелхича, шена бала, сингаттам тӀеӀоттабелира хӀусамда дӀакхалхарца. Элчано бохуш долу доӀа дира ша, боху, цул тӀаьхьа: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Цул тӀаьхьа доӀа дира ша и дешнаш аьлла: «Везан Дела, суна тӀеӀоттабелла хила болуш болу окху балин, сингаттаманна суна йоккха ял лолахь. Везан Дела, кхул гӀолехь йолуш йолу тӀаьхьало а ехьа шена», аьлла доӀа дира ша. Цул тӀаьхьа ойла йира ша, Делан элчан асхьаб волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Саламах дӀакхелхина шен. И бала тӀеӀоттабелча, цул дикох йолуш йолу тӀаьхьало Дала хӀун лур ю техьа шена? КӀеззиг зама яьллачул тӀаьхьа сийлахь элча Мухьаммада, Ӏалайхиссалату вассалам, захало деара шена тӀе. Оцу элчано шена тӀедеана хила долуш йолу захалонна реза хилира ша. Цуьнга маре яхара ша. Дала доӀанна жоп делира шена, гӀолехь йолуш йолу тӀаьхьало а йира шена, Делан элчан хӀусамнана хила лаьттира ша. Дела реза хуьлда-кх Умму Саламна. Цунна Дала делла хила долуш долу доӀийн жоп а, везий сийлахь волу Дала вайн доӀанашна жоп лойла-кх.